Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding mass sponsor, Merly Tuason, Marieta Dizon, Ning Torres, Reina Castro, Emil Herrera, Merlin Segovia, Jesse and Clarita Punzalan, Alice Reyes, Rodel and Floderisa Franco. Pasalamat da ding makatuki, Cesar and Lourdes Tolosa, Leonida Palma, Adela Di Macali. Birthday Thanksgiving, Remeo Dialca, Joan Cristel Punzalan, Rihanna Santos, Pising Manalili, Rolando Canda. Speedy recovery, Father Marius Roque, Benita, Bernie Mariano, Rolly Baluyot, Bel Trinidad, Aleli Orbiso at Lourdes Nucup. Anniversary dang pangapari da pu ring makatuki, Monseñor Abelardo Basilio, Monseñor Eugenio Mercado Senior, Monseñor Felicito Sison, Monseñor Jose Lacap, Father Eduardo Musni, Father Joseph Mary Bakay, Father Alfred David, Father Ariel Limjoco, Father Elmer Magat, Father Adrian Paule, Father Raymond Reyes, Father Renato Sabile, Father Arnulfo Magdaleno Fajardo Serrano, Most Reverendo Ernesto Ochoco. Healing, Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren Noemi, Aaron Mangyo, Angelina Bonus. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Adriano, Julia, Domingo Senior, Maxima, Trinidad, Maria, Eliseo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Alan, Eduardo, Alipas at Allen. Makiabe tamu pu king dalit a pamukula. At ding King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At masayang piyesta ning Immaculada Concepcion. Ing paganaka kekatamu, ing sukat anting alagad ning Apung Ginu, mibie-bie ta ngan king kalinisan. Nya ba tang ngening abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Laus lub tang ngening yapsing pamanyising kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sidya ming Birhen Maria ban maging karapat-dapat nang indu ning kekang Anak. Dinan ke meng makapauna king kaligtasan a yatad nang Kristo kapamilatan ning kayang kamatayan, at pepanatilyan meng alang bakas kasalanan ibat pa king mumuna nang penandit ning kayang pangakagli. Saupan mu ke sana kapamilatan da ring kayang panalangin, ban mibie-bie keng mipmung kalinisan arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan Adan king tanaman, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nukarin ka?" Pekibat na, "Dimdam da ka king mulahan, dapot tatakut ku, uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat ning lalaki, "Ing babaing binie mung maging kayabe ku, yang minie king bungang tanaman kanaku at pengan ke." Kanita kitang ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat ning babai, "Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu, miparusan ka karing sablang animal, ika mung bukud misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atian, at alikabuk king kekang kanan kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai at ding anak na, at ding anak mu milalaban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan mu no man ding sakung da." Inaus neng Eva ning lalaki ing asawa na, uling ya ing meging indu ning meto ketawan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang kararaptanan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kamtan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king bale ning Israel, e na ke lingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ding dalit at kulisak ning tula. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, pasalamat tamu king Dios, Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katamung kanwanan a ibat banua, pauli ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum ta kang Cristo, pinili na na katamu bayu pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaganan nang maging anak na katamu, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ing parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. At uli nang Kristo, meging bale na kami ning Dios, a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan, inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya, ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya ning Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milaguan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria lagyu ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait meng metung a anak a lalaki, at pamalaguan meng Jesus. Maging marangal ya't mayaus yang anak na ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na. Ing maging ari ding lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat ning anghel, "Datang ya keka ing Banal Espiritu, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu, sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni, kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage e na apapalyarian ning Dios. Alipan na ku ning Ginu, nganang Maria, marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu. At likwan ne ning anghel. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning. Good morning po, Among. O, ba't e ne kintang sister me ing pakibat? Makatsansa. O, siyempre po, special ang araw po natin ngayon dahil pista ng ating mahal na Birhen, ang biniyayaan ng Diyos na manatiling birhen, no? Meron pong isang kwento eh, isang grupo daw ng mga turista na ang pumunta diyan sa Mayon Volcano, no, para makita yung perfect cone, no. Pero ang nakakita raw daw po ng perfect cone, mga birhen lamang. Ano, mga birhen lang. Kung gusto mong makakita nun, yung makakita, mga birhen. Eh, minsan po, dumalaw ang isang grupo, no, kasama ng mga madre. No. Nung nandun na po yung mga madre, ba't biglang kumulimlim? Natakpan ng ulap yung Mayon Volcano. Siguro, mesala rin sa mga madre, ano? Baka mayroong hindi birhen sa mga madre. Kaya kumulimlim, no? So anyway po, iyan po yung isang title na binibigay natin sa mahal na Birhen, ang ever virgin mother, ang Birhen. At pag narinig natin ang salitang Birhen, ang pumapasok lang sa isipan natin eh, yung hindi sila nagkaugnayan sa isang lalaki o kung lalaki, babae, no? Yun ang virgin, no? Pero ang virgin din po ay hindi lang tumatayo sa ganon, no? May mas malalim na kahulugan sa ating pananampalataya. At ito'y tumutukoy sa kalinisan, purity, kalinis-linisan, no? At para sa atin nga po, ang mahal na Birhen, kung meron siyang isang espesyal na tinanggap na biyaya galing sa Diyos, ay yung pinagkalooban siya ng Diyos ng manatiling malinis, no? Simula ng kanyang pagkalihi. At ito nga po ang sinasabi nating Immaculada Concepcion, no? Pinreserba siya ng Diyos sa kasalanang mana, na dahil siyang magluluwal sa tagapagligtas, no? Noon po ay ang konsepto ay para hindi raw mabahiran ng kasalanan ng iluluwal niya ang manunubos, no? Kaya siya pinreserba. Kundi ngayon po ang mas binibigyan ng pansin ay hindi, kundi naunang tinanggap ni Maria ang kalinisang dala ng kanyang anak na si Jesus, no? Ito'y parang pasinag na ng dadalhin ng Panginoong Jesucristo ng paglilinis sa kasalanan ng tao. At nauna nang naging recipient, no? Beneficiary, kumbaga, ang mahal na Birhen dito. Kaya, yan, para sa atin, paniniwala, she was given this special grace, Immaculada Concepcion. Sa iba po kasi na nami-misinterpret ito, na ito'y tumutukoy sa Panginoong Jesucristo, na siya ang pinaglihing walang bakas kasalanan. Pero hindi po ganon, no? Ang mahal na Birhen, ang biniyayaan ng Panginoong Diyos nitong grasya na manatiling malinis, no? Ito po yung pinakahuling dogma na dineklara ng simbahan ni Pope Pius the Ninth noong 1854. At bilang Katoliko, kung gusto mong maging Katoliko, dapat paniwalaan ito, no? Ganyan po yung mga dogma. Like it or not, dapat paniwalaan natin kung gusto mong ikaw ay matawag na Katoliko. Kasi sa iba pong mga paniniwala, lalo na yung mga kumaliwa o iniwanan ng pagiging Katoliko, hindi ito kasama sa kanilang paniniwala. Sa totoo lang po, yung iba, eh, hinahamak pa ang mahal na Birhen. Pero mayroon ng ibang mga Protestants ngayon na binibigyan ng halaga ang mahal na Birhen. Actually po, yung pastor natin sa katabi, yung pastor natin dito, si Pastor Nick, may debosyon yata sa mahal na Birhen. Pero pastor. Ano, so, meron na pong nag-iibang ganyan, no? At sa ito pong dogma nating ito at paniniwala, ang kalinisan ng mahal na Birhen, ano bang paanyaya sa atin? Ano ba ang alok sa atin? Sa panahon pong ito, di ko alam kung tayong mga Pilipino ay mahilig pa rin sa kalinisan. Pero mas gusto kong tutukan natin ito, ang kalinisan. Bata pa lang po tayo, ang mga magulang natin, eh, pinalalayo tayo sa marumi, di ba? Pag meron kang hawak, "Marumi yan, dirty, huwag mong hawakan." Ganyan. At kahit sa bahay, tinuturuan tayong maging malinis. No? Sa amin po, sa bahay noon, pag marumi ang bahay namin, magagalit si nanay. "Ba't ganyan ang bahay natin? Parang palengke." Ganyan. Parang palengke. Oo nga naman po, kung merong maruruming lugar, palengke. No, meron na po ba kayong nakitang malinis na palengke? Meron na po ba kayong nakitang malinis na palengke? Kayo po, kung kayong pagpipilian, anong gusto niyo? Malinis na palengke, maruming palengke? Ha? Alam niyo po, ilang years na ito, napunta ako ng Puerto Princesa. Pati palengke nila, malinis. Malinis at ang paligid nila ay malinis. Na, sabi ko, Puerto Princesa, Palawan ito. No? Sabi ko, pwede palang ganito na ultimo yung palengke, malinis. Bakit sa Luzon naman puntahan kong palengke, nangangamoy at marumi? Pwede palang linisin kahit yung mga ganyan. No? At hindi po ba ngayon, dahil sa climate change, ang sinasabi, kaya nagkaroon ng pagbabago sa klima ng panahon dahil dinumihan natin ang ating kapaligiran, dahil di natin minahal ang inang kalikasan. At ang ganda po na ang kalikasan ay tinatawag nating ina, nanay. Na para baga siyang, sa bagay, galing din tayo sa kalikasan dahil galing tayo sa lupa. Babalik din sa lupa. No? Kaya dapat mahalin natin ang lupa, ang kalikasan, kung saan tayo nanggaling. Yung kailugan natin, no? Yan. Kailan kaya pagtulong-tulungan nating linisin itong ilog na 'to? Simbahan, gobyerno, mga organisasyon, na mga grupong tao, na maging malinis ito, ang ating kailugan, no? Ako po, naranasan ko pa yung maligo sa ilog, no? Kahit siguro po kayo, kasi marami rito mga senior citizen, no? Yung huli kong pagligo sa isang sapa, siyempre, mga bata pa lang, tinatanggal pa yung pantalon, no? Naanod pa yung aking shorts dun sa ilog. Akala ko uwi akong naka-bald. Pero ang sarap po ng ganun, no? Katapos, di ba, nung panahon po natin, kahit saan ka pupuntang may bomba, pwede kang uminom. Ngayon, kung iinom ka sa mga bomba, amoeba ang maiinom mo, no? Kailan kaya babalik yung ganun? Pero kung meron pong hamon ng pista natin ngayon, eh ito, hinamon tayong ibalik ang kalinisan. Maging conscious muli sa kalinisan, sa kapaligiran. Nung pong bata nga po ako, pagkagising sa umaga, makikita mo na yung magkakapitbahay. Alam niyo ang unang ginagawa? Nagwawalis. It's either early, yung pagkagising sa umaga, o kaya bago yung sundown, yung takip silim, magwawalis yan. Pero ngayon, pagkagising sa umaga, nakatambay na kagad yung mga Pinoy. Nakakalimutan ng paglilinis. No? At ang hirap ko minsan, pagkatapos maglinis, itatapon na lang sa kapitbahay yung basura. O kaya itatapon sa ilog. No? Malinis nga sa bahay, dinumihan naman ang kapaligiran at ang katabi-tabi-tabi. No? Bahala na yung ilog. No? At ito pong pista natin, eh, isang paalala sa atin. Di ba natin kayang panatilihing malinis ang ating paligid? Dito nga po, gumawa tayo ng mga bakal para diyan ilagay yung mga plastic. Eh, kung minsan po, dito sa patio, meron ng lalagyan. Kung saan sila uminom, doon lang iniiwanan yung pinag-inuman na Jollibee o kaya mga soft drinks. Nandyan lang. Kung minsan, katabi na lang, susut na lang. Kaya, hindi pa magawa. Parang wala pa po sa ating consciousness talaga yung pagpapahalaga sa kapaligiran. At ang Immaculada Concepcion, dito rin tayo dinadala sa kalinisan sa ating kapaligiran. Gustong-gusto po natin ang, di ba, ang sarap pag malinis ang damit, no? Ako nga po eh, hindi na ako nagpapabango eh. Kasi amoy Downy na lang ako. Amoy Downy na lang. Kasi masarap ang amoy ng Downy. Nung minsan pong nakatulog ako, sabi ko, "Parang meron akong kakaibang naamoy sa kwarto ko." Malapit na pa naman ang November 1st nun. Bakit may mabango? Ngayon pala, yung damit ko ang nabango. Parang biglang ano yung ano. Pero ito po tayo. Sana maging ulit, pahalagahan natin at mahalin natin ang kalinisan. Pero hindi lang po sa kalinisan sa kapaligiran, no? Na kung saan, eh, kung ito'y mapanatili natin, tayo rin naman ang makikinabang. Ang isa pong ano ngayon, eh, kalinisan sa ating pagkatao. Kasi ngayon pong mga panahon na ito, parang nagiging bastos ng mga Pilipino. Parang left and right, okay na lang magmura, magsabi ng masasamang salita sa kapwa. Facebook man, mga, o sa telebisyon. Hindi naman tayo ganyan, di ba? Hindi yan ang turo ng mga magulang natin. Kami, nung bata kami, pag narinig kaming magmura, titignan ka ng mga matatanda. No, kasi yan ang tinatawag na good manners and right conduct, GMRC, na nagsisimula sa bahay. No, kasi ang masamang salita, hindi lang nakakasira ng pagkatao, kundi nagbibigay ng iskandalo. Actually po, alam niyo, ang pagmumura, ang kabaligtaran niyan eh, pagmamahal. Di ba? Kaya mura tsaka mahal eh, di ba? Kayo po, ano bang gusto niyo? Yung mahal o yung mumurahin? Anong pipiliin niyo sa dalawa? Mumurahin o yung mahal? Ka-cheap yu naman, nung buri yu mumura. Ano? Pero ganun po yun, di ba? Pag minumura mo isang tao, binababa mo ang dignidad, binababa mo ang dangal, ang pagkatao. Eh, gayong nilikha tayo lahat ng Diyos at sa mata niya, we are all His masterpieces. Walang taong di niya pinahalagahan. Wala siyang taong hindi niya minamahal. Sa totoo lang po, nakisalamuha siya sa atin, naging taong isa sa atin, dahil sa tayo'y mahal niya. Sa kabila ng dinumihan natin ang ating sarili sa kasalanan. Tapos mumurahin mo lang ang katabi mo o kung sino-sino. Labs na labs ni Lord yan. No, kaya kung anumang masasamang salitang sasabihin sa isa't isa. No. Hindi ba pwedeng ibalik muli sa ating mga Pilipino yung magalang na pagsasalita? Eh, sabi ng iba, mas gugustuhin ko na yung mapagmura kaysa sa disente nga. Tapos, meron naman palang ginagawa. Kung pwedeng gawin ang dalawa, bakit hindi mo gawin? Kalinisan sa pagsasalita, kalinisan sa kalooban. At meron po sinabi ang Panginoon, sabi niya, kung anong lumalabas sa bibig, yan ang laman ng puso. At tayo rin po, tignan nyo. Kung minsan, tinitignan natin ang tao kung paano siya magsasalita. Nakikita ang ugali ng isang tao by the way he speaks. Di po ba? Sa pagsasalita natin, doon mo makikita kung ang isang tao ay mahinahon, kung isang tao ay malawak ang pang-unawa, kung isang tao ay mapagmahal. Kung sinasabi ang mga mata ay ang bintana ng ating kaluluwa, ang ating pagsasalita ay ganun din. Nakikita mo ang kaluluwa ng isang tao. At ito po ang sinasabi sa atin ng Immaculada Concepcion. Kalinisan, ultimo, kahit sa ating pagsasalita, sa ating pagkatao, sa ating puso, sa ating pagkatao. Kung minsan, malinis lang tayo sa katawan. Pero ito pong ang Adbyento ay isang muli pag-anyaya ng simbahan na maglinis ng ating pagkatao. Di po ba yan naman ang umpisa ng misa? Yung pag-anyaya ng pari na pagsisihan ng kasalanan, na magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang, uling mikasala ku bina king isip, amanu, at dapat. Ito po ang dapat nating linisin. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Ibig sabihin, ang buong pagkatao natin, ang buong pagkatao natin, ang dapat panatilihing malinis. Hindi lang sa katawan, kundi ang buong pagkatao, isip, salita, at gawa. Salamat po sa Diyos, kasi sa binyag, siya nang nagkusang maglinis sa atin sa lahat ng kasalanan. Yung ginawa niya sa mahal na Birhen na tinanggal ang kasalanang mana, ganon din ang ginawa sa atin. Sa binyag, tayo rin po'y nilinis ng Diyos sa kasalanang mana. And we became all His dignified children. Mga anak na may dangalan at dignidad. Royal blood tayo lahat. Pero napakabait ng Diyos, no? Yung kalinisan yung tinanggap natin sa binyag, nadudumihan ulit. Nagkakasala tayo, no? Siguro sa pagdala ng panahon at dahil rin na po'y nakalantad sa mga tukso, deng aligwat ning demonyo keti king yatu. At kung minsan, Mahina tayo't nadadapa, nadadala sa kamunduhan. Pero napakabait ng Diyos, di po ba? Nandyan pa rin ang isa pang sakramento para linisin niya tayo. Ang sakramento ng reconciliation. Ang kumpisal. Sa kumpisal po, muli, ang pagbababoy natin sa ating sarili, no, ang pagdudumi natin sa ating pagkatao, muli ang Diyos, nililinis tayo at ginagawang muling wagas at bagong nilalang, bagong tao. Once again, we become immaculately pure through the sacrament of reconciliation. Napakabait ng Diyos, no? Kung mayroong naghahangad na tayo maging malinis, siya nang nangunguna, no? Kaya ito po ang ating pagnilayan ngayon, no? Tungkol sa kalinisan. Sana'y maging nasa consciousness natin yan, nasa pagkatao na natin yan, ang pagpapahalaga at pagmamahal sa kalinisan, sa ating kalikasan at kapaligiran, at sa ating pagkatao. At yan sanang bigay sa ating halimbawa at inspirasyon ng mahal na Birhen, ang Immaculada Concepcion. Amen. Ngayon po'y ating sama-samang ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Timawa ne at pinili ning Dios ing Birhen Maria karing sablang babai, pauli ning kayang kasalpantayanan, ning kayang kapakumbaban, at kapanaligan king ding pangaku ning Dios matupad la. Pasaup ta keya at ngatamung sumabi, Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kapulungan ning Dios, kasumangid ning kasakitan at mabilis a pamagbayu king kekatang panaun, e ya sana milalako pag-asa, nune mitmu yang tiwalang manaya king panyatang na king ligayang Kristo. Ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing Kristiano ring sablang bansa, misan metung la ngan sana, lalam ning pamagreyna ning kekatamung Indu. Ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang pengari, babai, ipakit da sana ing maragul a lugud karing karelang anak, antimo ing pepakit nang Maria kang Jesus. Ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang kayanakan a dalaga, tanggapan da sana king ing kahinhinan at kalinisan, migit e palak a ulaga kesa king makayamuyut nang pita ning yatu. Ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para kekata ngan, ing lugud ta kang Kristo, dinan na kata sanang sikanan, ban apakyapusan ta ya i Maria, ing ganap diling modelo ning kapayapan Kristiano. ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tau ka king sablang bages, subali mu king pamikasala, at mengailangan kang metung a indung alang bakas kasalanan, ban mituru keka king makatau ming pamamaralan. Bendisyunan mu ring sablang pengaring babai king karelang pangaindu. Ituru ro sana ring karelang anak, antimo nung makananung indu mu, at indu mi mu naman, tiru na ka. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud ning Sion, itulis a king balitang masanting, isikan ing pamanyaus mu. Ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ikong sablang manalig king Ginu, e ko agad masisira lub. Datang ya ing Ginu kambe ning sikanan, datang ya kambe ning ligaya. Ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Pamatulan taung pinili ku, pasiknangan yu ing lub da. Magwakas na ing kasakitan da, kasalanan mipatawaran. Ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, ing Ginu daratang ya, daratang ya ing Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, Tanggapan me iting daraun ming sakripisyu ning kaligtasan kaniting kapiesta ning alang anggang, alang bakas kasalan a Birhen Maria. Papanatilian meng timawa king pamikasala, manibat king mumuna ning pinandit ning kayang bie. Saupan mu kami kapamilatan ding keyang panalangin, at linisan mu kami karing kekeng kasalanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu pepaintulut ing midungisan ya ing Birhen Maria king kasalanan nang Adan. Kitmuan me king grasya ban maging indu yang karapat-dapat para king kekang anak. Kaya pepayaninag mu ne ing Santa Iglesia a ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan. Anting Birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekaming talapangabus ing Korderong alang bakas kasalanan. Alang kasalanan, ing Korderong alang kasalanan a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me karing sablang babai ban maging talasaup mi king kekang arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king pekamatas a banua. Hosana, Hosana, king pekamatas a banua. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king pekamatas a banua. Hosana, Hosana, king pekamatas a banua. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Mario. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Yampang tamu pung ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. la ding anak mu, Maria. Nuan ya ing alipan ning Ginu, nuan ka, O Maria. Ika, ikarangal ning banal nang balen, at ligaya ning Israel, Maria. Ika, ikarangal ning banal nang balen, at ligaya ning Israel, Maria. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari, atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Inmaculada Concepcion. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king lugud mu, pinili me ing Birhen Maria, at e me pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Mananu na sanang iting sakramento ning lugud, ikabus na kami karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyon. King manayang yatu, i Maria binye ning metung a talapaligtas, uling tinangu yang wa karing tangka ning Dios. King metung a yatung manayang kabaldugan at kapanayan, king kekatang panaun, aitad tamu ing kapayapan at hustisya nang Kristo, nung atin tang kusang tangung wa king kapagnasan ning Dios kekatamu at king yatu. Uling inaus na katamung misundu king yatung pigmulan na kang Maria at kang Jesus. Makibat ta sana kaniting aus kambe ning bendisyun ning mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at yatad ye i Kristo king yatu. Salamat king Dios. Kang Maria, gagale ke't mansinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. Ing dalise pamamuri, ing Reynang matas dili, ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Ing dalise pamamuri, ing Reynang matas dili, ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Physical distancing tamu pu ne, marakal-rakal tang bagya.